Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, tam sim no peb kuj tuaj txog hauv lub tshav pob Xam Kiaj no lawm, ces hnub no kuv yuav coj nej mus saib cov ntxhais zoo nkauj uas tuaj nyob rau hnub ntawm no, thiab yuav coj nej mus paub txog hais tias tus twg nyob qhov twg tuaj thiab lub npe hu li cas na yom. Ces hnub no kuj yog hnub vas thib xya los yog hais tias hnub thib ob ntawm lub tshav pob Xam Kiaj na, lawv twb pib nag hmo los hnub vas thib rau txog rau vas thib 14 na, ces yog hais tias leej twg tseem tsis tau tuaj no thiab los maj maj tuaj os. Ces ntawm no kuj yog ib ncig npas nyas kaj ntawm lub tshav pob Xam Kiaj na, ces yuav coj nej mus saib tau ua ke. Nyob zoo, xam phaj me ntsis puas laib? Laib kawg yom. Koj lub npe hu li cas? Hu Kiab yom. Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj. Muaj tsawg xyoo lawm ne? 17 yom. Tuaj qhov twg tuaj? Loos Phab Npas, nkauj Hmoob Loos Phab Npas na. Puas tau muaj hluas nraug ne? Tsis tau muaj, tsis tau puas kam muab tus lej xov tooj thiab tus Facebook rau peb os? Li cas? Tus lej xov tooj yog 99218370. Ho tus Facebook ne? Ab Vaj. Ab Vaj yom, sau li cas? Ab no ces nws muab tus pheej luaj li ntawd tas nws mam li mus muab tus pheej ne. Yog ntawv phas xas Askiv los yog ntawv Hmoob? Ntawv Hmoob xwb. Ntawv Hmoob yom, ok. Koj txoj kev muaj peev xwm yog dab tsi? Tsis muaj li. Tsis muaj li, ok. Tsis muaj ces tsis ua cas, tus twg muaj ces qhia na. Ok, ces sib ntsib dua, ua tsaug koj na, ua tsaug na, ok, bye bye. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Yeeb no. Yeeb yom, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Hmoob Vaj, tuaj qhov twg tuaj? Tuaj sab Lav Xaus tuaj. Lav Xaus yom, nkauj Hmoob Lav Xaus na. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Puas tsawg xyoo ne, tsis qab? Xyoo no muaj 20 xyoo. 20 xyoo yom, qhov 20 xyoo xwb na, tseem tsis tau muaj hluas nraug thiab. Yog tsis muaj kam muab koj tus lej xov tooj koj tus Facebook rau peb os. Muaj laib kawg. Yog li cas? Tus fev los? Tus fev thiab tus lej xov tooj. Tus lej xov tooj yog 78317843 os. Ho koj tus fev ne? Ho kuv tus fev yog Yeeb Vaj phas xas Askiv os. Yeeb Vaj yom, yog tus vais loj los tus vais me? Tus vais loj ces muaj ib qho mas cab nyob rau saum toj ces mas rov qab yog sau yog Yeeb phas xas Askiv ces sau Vaj. Ces sib ntsib dua, ua tsaug koj. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv Nkauj Hli. Nkauj Hli yom, nkauj Hmoob xeem dab tsi? Hmoob Yaj. Hmoob Yaj, tuaj qhov twg tuaj ne? Nyob Xais Xum Npus tuaj. Nkauj Hmoob Xais Xum Npus na, puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Puas tsawg xyoo ne? 17. 17 yom, ua qhov 17 xyoo xwb na tseem txoj no. Yog tsis tau muaj kam lej xov tooj thiab Facebook. Laib kawg. Yog li cas? Tus fev sau tias Hmoob Tej Ntxhais Yaj. Nws yog ntawv Hmoob los ntawv dab tsi? Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob yom. Hmoob no yog tus H loj los tus H me? Xyov tsis nco qab. Nco qab, ces tus lej xov tooj? Tus lej xov tooj tsis nco qab. Tsis nco qab thiab. Es yog tias lawv nyiam rau koj, yog tias lawv xav tiv tauj koj es ib pliag lawv tiv tauj tsis tau koj ne yuav ua cas mas? Tsis paub li yom, yog tias leej twg xav nyiam es xav tham ces tuaj Xais Xum Npus xwb os. Ok, ntawd na, ces ua tsaug koj. Yog tias leej twg nyiam tus noob xaum ntawm no thiab los nej mam li tiv tauj nws na, nws yog tus ntxhais nyuam qhuav hlob zoo nkauj heev li os. Ok, bye bye. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Nkauj Noog. Nkauj Noog yom, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj yom, tuaj qhov twg tuaj? Nyob Xais Xum Npus tuaj. Xais Xum Npus yom. Muaj tsawg xyoo lawm ne? Muaj 16 xyoo. 16 xyoo los puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau, puas kam koj tus lej xov tooj koj tus Facebook rau peb os? Laib kawg. Li cas? Lej xov tooj yog 76762114. Tus fev ne? Tus fev sau tias Nkauj Hmoob Yaj. Nkauj Hmoob Yaj yom, ok. Zoo los tag zoo siab tawm tuaj, koj muaj dab tsi hais rau peb? Tsis muaj. Tsis muaj yom. Tsis ua qab, rov qab nug koj dua, Nkauj Hmoob Yaj no yog sau phas xas Askiv los yog ntawv Hmoob los yog li cas? Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob yom. Nkauj no yog tus N loj los tus N me? Tus N me. Tus N me yom. Nkauj Hmoob dab tsi no? Nkauj Hmoob Yaj. Nkauj Hmoob Yaj yom. Ok, ces ua tsaug koj, zoo siab thaum koj tseem tau ib tug hlub uas hlub hlub koj thiab koj nyiam nyiam na. Ok, tsaug, sib ntsib dua, bye bye. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe li cas? Kuv npe hu Ntxawm. Hu Ntxawm yom, nkauj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Hmoob Hawj. Hmoob Hawj. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 20 xyoo. 20 xyoo, tuaj qhov twg tuaj? Nyob hauv Vias no. Nyob hauv Vias no, nyob lub npab dab tsi? Nyob tim npab Vias Kham. Npab Vias Kham. Ze ntawm Noom Pej. Ok. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis Tau muaj, muaj kav ua lej Stone thiab Facebook rau peb os. Kuv tus Facebook yog Nkauj Ntxawm no. Nkauj Ntxawm yom. Ho tus lej Stone ne? Stone yog 9449910. Ces yog leej twg tsis xaus nws tus Facebook ces tim tau nws rau tom nws tus lej Stone na. Es koj puas muaj dab tsi hais rau peb os? Tsis muaj yom, ok ces ua tsaug, tsaug na, ok. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Oob os. Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Hawj. Tuaj qhov twg tuaj? Nyob Npom Kaub tuaj. Npom Kaub yom, nkauj Hmoob Npom Kaub na. Ntawd muaj pes tsawg xyoo ne? Muaj 19 xyoo lawm. 19 xyoo yom, ok. Puas tau muaj hluas nraug? Tseem tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom, tsis tau muaj ces koj puas kam muab koj tus lej Stone koj tus Facebook rau peb os? Laib mas. Tus lej Stone yog 97783465, ho Facebook yog Oob Hawj, เป็นภาษาอังกฤษ. Hu li cas no? Hu Oob xeem Hawj. Ces yog tias leej twg tim tau los yog tsis xaus tus Facebook ces sau ntawv rau nws tus lej Stone na puas yog? 97783465 os. Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj puas muaj dab tsi hais rau peb sawv daws? Tsis muaj dab tsi. Tsis muaj dab tsi yom, ces ua tsaug. Ua tsaug na, bye bye. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas? Hu li Naib Thoj. Los, nkauj Hmoob xeem dab tsi? Hmoob Thoj. Koj muaj tsawg xyoo? Kuv muaj 23 os. 23 yom. Tuaj qhov twg tuaj ne? Tuaj Ub Doom Xais tuaj. Ub Doom Xais na, nkauj Hmoob Ub Doom Xais na, tus ntawm no na puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau thiab. Tsis tau yom, tsis tau ces puas kam muab lej Stone thiab Facebook rau peb os? Laib mas. Li cas? Lej Stone yog 78919045 os, ho Facebook yog Naib Thoj no. Naib Thoj, Naib Thoj sau li cas ntawv phas xas Askiv los ntawv Nplog? Ntawv Hmoob os. Ntawv Hmoob yom, Naib Thoj no na. Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj puas muaj dab tsi hais rau peb sawv daws? Thov kom sawv daws ua si los lom zem, xyoo laus tas ces xyoo tshiab tawm tuaj kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ok, ces ua tsaug rau koj, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj thov kom tau ib tug hlub hlub koj thiab tseem kom tau ib tug hlub na. Ok, ua tsaug, ua tsaug, ok, bye bye. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Ntxawm. Ntxawm yom, nkauj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Hmoob Muas. Hmoob Muas, ua Hmoob Muas yom kuv. Koj qhov twg tuaj? Kuv nyob Xias Khuam. Xias Khuam yom, nkauj Hmoob Xias Khuam, kuv twb yog nkauj Hmoob Xias Khuam thiab. Ok, muaj tsawg xyoo lawm ne? Muaj 19 xyoo. 19 yom, puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, yog tsis tau muaj puas kam muab lej Stone thiab Facebook rau peb os? Laib koj mas. Facebook yog Laj Muas. Laj Muas yog ntawv phas xas Askiv los? Phas xas Askiv. Phas xas Askiv yom. Sau li cas? LADMOUA. Ho tus npawb Stone ne? Npawb Stone 93579260. Ok, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj puas muaj dab tsi hais? Kuj xav kom txhua txhua leej muaj kev zoo siab rau lub xyoo tshiab na. Hnov lawv tias nkauj Hmoob Xias Khuam mas tib co muaj peev xwm, koj txoj kev muaj peev xwm yog dab tsi? Tsis muaj. Kuv twb tsis muaj thiab, kav liam. Ok, ces ua tsaug koj, ok, ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Hu Kav Liam no. Kav Liam yom, Hmoob xeem dab tsi? Xeem Hmoov Yaj. Xeem Hmoov Yaj yom, tuaj qhov twg tuaj ne? Xais Xoom Npus. Xais Xoom Npus na, puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom, puas tsawg xyoo ne, tsis qab nug lawm? 18 xyoo. 18 xyoo, 18 xyoo xwb na yom, thiab tsis tau muaj hluas nraug li na, ok. Ces yog tsis tau muaj hluas nraug kuj kam muab koj tus lej Stone thiab tus Facebook rau peb os. Laib mas. Ok, li cas? Tus lej Stone yog 54490970, ho tus Facebook ces sau Kav Liam Yaj Xa Vas no. Ok, ces hais lus Hmoob thiab tus lej Stone ib tsam ib co lawv tsis paub cov lej Nplog na. Kuv tus lej Stone yog 54490970 no, ho lub npe Fev ces sau เป็นภาษาอังกฤษ tias Kav Liam Yaj Xa Vas no. Kav Liam no yog tus L loj los tus L me? Ua tsaug, tus K. K loj. K loj yom, Kav Liam yom. Ok, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj puas muaj dab tsi hais rau peb sawv daws? Kuj tsis muaj thiab, tsis paub yuav hais li thiab. Tsis paub yuav hais li. Zoo siab, zoo siab, txais tos xyoo tshiab no, zoo siab. Ces zoo siab thiab thov kom koj nrhiav tau ib tug hlub hlub koj txhua xyoo no thiab na, ok. Ua tsaug koj, ua tsaug na, ok, bye bye. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Lub npe hu tias Ab Tooj. Ab Tooj yom, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Hmoob Yaj, tuaj qhov twg tuaj ne? Tuaj, kuv nyob pab kawg yus Xais Xoom Npus ntawd, tam nim mus yus Nab Qhov Luam. Nws lub tshav nyob rau Xais Xoom Npus, tam sim no nyob rau hauv Vias no na, ces puas tau muaj, tsis yog, puas tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 18 xyoo, 19 xyoo xyoo no. 19 xyoo xyoo no, puas tau muaj hluas nraug ne? ຍັງບໍ່ມີ ແຕ່ມີຄົນລົມ. Ok, ces xuas muaj hluas nraug tsis mas muaj cov uas tham tham lawm na. Es yog tias muaj li ntawd lawm puas kam muab lej xov tooj thiab Facebook rau peb os? Kuv muab tus Facebook lawm kawg, tsis tau xav muab tus lej xov tooj. Ok, ces muab tus Facebook zoo li cas? Hu tias Tooj Yaj Xa Was, ua tus phas xas Askiv os. Ok, Tooj Yaj Xa Was na. Ces yog tias leej twg ho xav ua phooj ywg nrog Noob thiab no los kuj xav maj sau ntawv tim toj tau Noob rau tom Facebook na. Ok, ces ua tsaug koj. Ok, bye. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ນ້ອງແມ່ນຄົນລາວແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ຄົນລາວ. ນ້ອງຊື່ຫຍັງ? ຊື່ແຄດ. ຊື່ຫຍັງເກາະ? ແຄດ. ແຄດເຫຣອ? ມີແຟນແລ້ວບໍ່? ຍັງ. ຍັງບໍ່ມີຫວາ? ຖ້າຍັງບໍ່ມີ ອັນ ຂໍເບີໂທກັບ ອັນ Facebook ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ໄດ້. ເບີໂທແມ່ນແນວໃດ? 76281829. ແລ້ວ Facebook ເດ? ວຽງຄອນ ອິນທະວົງ. ໂອເຄ ອັນ ຂຽນເປັນພາສາລາວ ຫຼືວ່າເປັນພາສາອັງກິດ? ພາສາອັງກິດ. ສະແປວໂຕໜຶ່ງ ອັນ ໂຕທຳອິດໃຫ້. V. ໂຕ V ໃຫຍ່ ຫຼືໂຕ V ນ້ອຍ? V ໃຫຍ່. ໂອເຄ ໂຕ V ນ້ອຍ. ແມ່ນໂຕ V ໃຫຍ່. ນ້ອງມາຈາກໃສນີ້ນະ? ມາຈາກໜອງໜ່ຽງ. ນ້ອງໃສ່ຊຸດມົ້ງ ນ້ອງຄືຄົນມົ້ງເດ້. ອຸ້ຍ ຄິດວ່າເປັນຄົນມົ້ງເລີຍ ເລີຍ ອັນ ອຸ້ຍ ແມ່ນຫວາ? ຂໍສຳພາດ ແຕ່ວ່າໝູ່ນ້ອງວ່າເປັນຄົນລາວ. ແມ່ນ ເປັນຄົນລາວ ຫາແຕ່ໃສ່ຊຸດມົ້ງຄັ້ງແລກ. ອໍ ຄັ້ງແລກ ຮູ້ສຶກແນວໃດ? ດີໃຈແລ້ວກໍຕື່ນເຕັ້ນແດ່. ອັນ ມາທ່ຽວປີໃໝ່ມົ້ງນີ້ຈັກເທື່ອແລ້ວ ຫຼືວ່າ? ຫາແຕ່ມາປີນີ້ປີແລກ ມານຳໝູ່. ໂອເຄ ອັນ ເຫັນແນວນີ້ແລ້ວຮູ້ສຶກແນວໃດ? ຮູ້ສຶກຄັກດີຫັ້ນນະ. ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່? ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນຫຼາຍ. ມັກບໍ່? ມັກ ມັກ ມ່ວນໄປອີກແບບໜຶ່ງ. ໂອເຄ ຊັ້ນມາທຸກປີເລີຍເດີ ແລ້ວກໍທຸກມື້ເລີຍ. ໂດຍ ຄັນມີຄົນພາມາກໍຊິມາທຸກປີ. ໂດຍ ປີໃໝ່ແລ້ວມີຫຍັງບໍ່ທີ່ຈະຝາກໃຫ້ ອັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໝົດທຸກຄົນ? ກະໃຫ້ທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເຮັດຫຍັງກະຄ້າຂາຍຂຶ້ນທັງໝົດທັງມວນເລີຍ. ມີແຕ່ຄົນງາມໆແມ່ນບໍ່ ຄົນເບິ່ງນີ້? ທີ່ຈິງທຸກຄົນງາມໝົດເລີຍ ຄົນລາວ ຄົນມົ້ງ ຄົນຫຍັງ ທຸກຄົນງາມໝົດເລີຍ. ໂອເຄ ມີແຕ່ຄົນງາມໆ ແລະ ຄົນເບິ່ງຄົນຊົມຫັ້ນ ມີແຕ່ຄົນງາມໆ ຄົນຫຼໍ່ໆ. ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍນຳເດີ. ໂດຍ ຂອບໃຈ ໂອເຄ ບາຍບາຍ. ຍັງໂຊ Koj lub npe hu li cas? Kuv Xeeb, Xeeb Hmoob Lauj. Xeeb Hmoob Lauj yom, tuaj qhov twg tuaj ne? Nyob Npaus Lis Kham Xais tuaj. Npaus Lis Kham Xais, muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo. 17 xyoo. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Yog tsis tau muaj puas kam ua lej xov tooj thiab Facebook rau peb os? Ok, li cas? 781992574, tus fev ces hu Xeeb Lauj. Yog ntawv Hmoob los ntawv phas xas Askiv? Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob yom. Tuaj qhov twg tuaj no? Npaus Lis Kham Xais. Npaus Lis Kham Xais. Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj puas muaj dab tsi hais rau peb sawv daws? Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj lawm puas muaj dab tsi hais rau peb sawv daws? Thov kom txhua leej txhua tus tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo mus tas li xwb. Ok, koj yam thiab xyoo tshiab no thov kom nrhiav tau ib tug hlub hlub koj thiab koj hlub hlub nws na. Ok, ua dab tsi los thov kom tau dab tsi. Ua tsaug koj. Ok, bye bye. Nyob zoo. Nyob zoo. Kuv hu Ntxhee. Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Lauj. Tuaj qhov twg tuaj? Tuaj Npaus Lis Kham Xais. Tsawg xyoo lawm ne? Muaj 17. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Yog tsis tau muaj puas kam muab koj tus lej xov tooj thiab koj tus Facebook rau peb? Es tus npawb yog 781992669, ho tus fev yog tias Nkauj Ntxhee Lauj. Nkauj Ntxhee Lauj yom, yog ntawv phas xas Askiv los ntawv Nplog? Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob yom. Koj txoj kev muaj peev xwm yog dab tsi? Peev xwm nyiam teem naj. Nyiam teem naj yom. Hnub no koj teem koj los leej twg teem koj? Kuv teem kuv. Wow, teem tau zoo nkauj tshaj plaws li. Kuv kuj yog ib tug xeeb teem naj thiab tab sis mas kuv tsis tau keej. Ok, ua tsaug koj. Ok, ua tsaug, bye bye. Nyob zoo. Lub npe hu li cas? Kuv npe hu Huab Ntsa xeem Lis. Tuaj qhov twg tuaj? Nyob rau Npab Nas Ua. Muaj tsawg xyoo lawm? 14. 14 xyoo xwb os. Puas tau muaj hluas nraug ne? Tsis tau. Tsis tau yom. Yog tsis tau puas kam muab lej xov tooj thiab Facebook rau peb os? Tus npawb yog 02077764141 os, ho tus fev ces hu Huab Ntsa Lis na. Huab Ntsa Lis os, sau ntawv Hmoob los ntawv phas xas Askiv? Ntawv Hmoob os. Yam koj nyiam tshaj plaws yog dab tsi? Yam kuv nyiam tshaj plaws yog phas xas Askiv na. Phas xas Askiv yom, koj yeej kawm lawm thiab pob? Kuv kawm rau tig him thiab, tseem kawm phav hias ob no kuv tseem yuav pais kawm. Ces yam koj nyiam yog phas xas Askiv yom. Ok, ces rau rau siab kawm na, phas xas Askiv yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no na. Ua tsaug rau koj. Ok, ua tsaug.